Ayos. Astig. Ring. Rumbul. Jangan sampai hindi ko pinduton. Ya. Kapapur di. Bisa ngata. Pak, perlu namangan yang ngata. Yan mga idol. Torsilyo mga idol, torsilyo. Matalas yung anong ipin. Sige. Uy. Betul ya. Ini kita tanam aja. Bersih pun. Aray kamu sekali. Ada bersih. Ya, aja. Pagtindag sa tapat ka. Pati pasiter mo din, pasiter. Deglap ka. Tilatang. Tilo, pagurang. Yan. Pati lo ani kag ngirit. Tilong nilang butang kita. Lah. Tak apa mas kag? Gula. Grabe si idol ni Tan. Aruy. Ini paltang ko tak mobil. Idol torsilyo. Ari. Pangagkab pa. Li. Taan, pakart-karta mo lang kung magpapatuan. Praktis batak. Taan. Grabe, idol ni Tan. Tino. Begat. Begat bukan? Bukan. Tuan. Tambah kalau marpin. Another one. Ano mga idol, torsilyo na naman. Walang ibang isda. Ganyan lang magpain mga idol ng pusit. I-tib-tib mo lang. Tib-tib lang. Tayo no. Sabay ko tangang pabulisin.
Yan. Sige. Bira. Oh, grabe yung pagparatakan eh. Sige. Ako naman magbul. Pakita mo lang. Yan mga idol. Grabe talaga si Idol Nitan. Tulingan o torsilyo. Kayo magkuha ng torsilyo. Yan. Sige. Lapit na. Lapit na. Natorsilyo na naman. Grabe yung torsilyo dito. Baliin mo yung leg para hindi magpangagat. Tar pa? Rainor Shine. Dito pa lang yan. Digi. Pagtindag. Dan. Mula ng mga idol. Ulan. Gabi. Lakas ng ulan. Sarang birang. Para sa vlog. Mga idol, torsilyo. Ay. Labakan. Torsilyo. Labakan na lang namin. Uy! Ha? Dan? Ito. Nayak wara. Muklo. Ano ka ba? Bagyo lama. Torsilyo? Sure?